ណាហេឡូហេឡូជំរាបសួរជំរាបសួរណាសួស្ដីប្រិយមិត្តកូនក្មួយជាទីស្រឡាញ់ជាទីរាប់អានជាទីនឹករលឹកបាទនេះគឺជានាទីឡាយជាមួយខ្ញុំបាទសុខសុគន្ធហើយជេមសុខម៉ែបងប្អូនកូនក្មួយសុខសប្បាយជាទេថ្ងៃនេះមានពេលប្រហែលមួយម៉ោង មានកូនក្មួយនឹករលឹកណាហេឡូហេឡូឮសូរខ្ញុំច្បាស់ទេតែនឮសូរខ្ញុំច្បាស់ទេណាឮសូរខ្ញុំច្បាស់ទេណានេះគឺជានាទីឡាយជាមួយចេមសុកសុគន្ធហៅចេមសុកធ្វើនៅវេលាព្រឹកថ្ងៃពុធម៉ោង 9:23នាទីវេលាព្រឹកម៉ោងនៅភូមិភាគឆ្នេរសមុទ្រខាងកើតនៃសហរដ្ឋអាមេរិក តោះតានេះខ្ញុំបាទនឹងលើកយករឿងមួយមកអត្ថាធិប្បាយដែលមានចំណងជើងថាធនធានយុវវ័យណាគឺធនធានយុវវ័យនៅប្រទេសណាក៏ដោយណាហេឡូលោកយ៉ាងសាងកូម៉ានៅក្នុងប្រទេសណាក៏ដោយគេតែងចាប់អារម្មណ៍ជាទីបំផុតលើធនធានក្មេងៗគឺធនធានយុវវ័យ ណានៅប្រទេសកម្ពុជាក៏យើងត្រូវចាប់អារម្មណ៍ជាពិសេសលើធនធានយុវវ័យពីព្រោះយុវវ័យគឺជាធនធានដែលមានឱកាសវែងឆ្ងាយក្នុងការបំពេញណាក្នុងការបំពេញការកសាងជីវភាពរបស់ខ្លួននិងក្នុងការបរិច្ចាគចូលទៅក្នុងការកសាងសង្គមផងដែរ លោកអ្នកប្រុសស្រីប្រហែលជាចាំហើយរៀងរាល់ពេលដែលខ្ញុំនិយាយអំពីសង្គមខ្ញុំតែងតែលើកទឹកចិត្តឲ្យគិតច្រើនជាទីបំផុតពីប្រយោជន៍របស់ខ្លួនដែលភាសាអង់គ្លេសហៅថា self interest ប្រយោជន៍របស់ខ្លួនដែលផ្ទុយពីទស្សនៈប្រជាប្រិយនៅក្នុងសង្គមខ្មែរ ដែលនិយាយថាឲ្យយើងចេះស្រឡាញ់សង្គមជាតិខ្ញុំចូលចិត្តលើកមកពន្យល់ថាតើយើងទាំងអស់គ្នាគួរគប្បីស្រឡាញ់យកចិត្តទុកដាក់ដល់ប្រយោជន៍ខ្លួនដែលហៅថា self interest ណាក្នុងប្រយោជន៍ខ្លួនណាប្រសិនបើយើងមិនអាចនឹងយល់ដឹងច្បាស់ ពីប្រយោជន៍ខ្លួនទេគឺយើងអាចទៅជួយឬបរិច្ចាគដល់ប្រយោជន៍ដល់តៃដល់តៃទៀតបានឡើយត្រង់នេះហើយប្រយោជន៍ខ្លួនគឺជាស្នូលមួយនៅក្នុងសាវតានៃគំនិតមូលធននិយមណាគំនិតមូលធននិយម គឺគេកត់សម្គាល់ធ្ងន់លើប្រយោជន៍ខ្លួនណាលើប្រយោជន์ខ្លួនអញ្ចឹងនៅក្នុងថ្ងៃនេះខ្ញុំលើកយកមកនិយាយអំពីយុវវ័យធនធានយុវវ័យមាននៅក្នុង Facebook គេបង្ហាញរូបភាពមួយដែលគេបានអះអាងថាជាសម្ដីរបស់ រដ្ឋមន្ត្រីក្រសួងអប់រំមួយគឺជាសម្ដីរបស់រដ្ឋមន្ត្រីក្រសួងអប់រំនៅកម្ពុជាមួយទៀតគឺសម្ដីណាគឺសម្ដីនៅក្នុងអ្វីដែលគេហៅថាក្រសួងរដ្ឋមន្ត្រីក្រសួងអប់រំម៉ាឡាយូទាំងពីរហ្នឹងខ្ញុំអត់បានស្ដាប់សម្ដីដើម យកមកអត្ថាធិប្បាយទេតែខ្ញុំសូមទទួលយកនៅសម្ដីមនុស្សពីរនាក់រដ្ឋមន្ត្រីក្រសួងអប់រំកម្ពុជានិងម៉ាឡាយូយកមកពិចារណាគេថាសម្ដីរដ្ឋមន្ត្រីក្រសួងអប់រំកម្ពុជាប្រាប់ថាយុវវ័យកុំឲ្យនិយាយនយោបាយនៅសាលាចំណែកសម្ដី
រដ្ឋមន្ត្រីក្រសួងអប់រំម៉ាឡាយូគេថាយុវវ័យត្រូវគិតគូរនយោបាយចំពោះទស្សនៈរបស់ខ្ញុំយុវវ័យអាចចាប់អារម្មណ៍អាចពិចារណាណារឿងនយោបាយតែយុវវ័យត្រូវកំណត់ខ្លួនក្នុងការចូលប្រឡូកណា ក្នុងការចូលប្រឡូកក្នុងនយោបាយយុវវ័យត្រូវកំណត់ខ្លួនក្នុងការចូលប្រឡូកក្នុងនយោបាយសំណួរសួរថាហេតុដូចម្តេចបានជាយុវវ័យត្រូវកំណត់ខ្លួនក្នុងការចូលប្រឡូកក្នុងឆាកនយោបាយណាគឺមកពីយុវវ័យមិនទាន់សិក្សាចប់ នៅមុខវិជ្ជាបឋមរបស់ខ្លួនមុខវិជ្ជាបឋមនេះគឺចប់ high school គឺចប់វិទ្យាល័យណាដូច្នេះហើយការសិក្សាចប់វិទ្យាល័យត្រូវបញ្ចប់សិនហើយត្រូវឆ្លងចូលទៅឧត្តមសិក្ষาគឺសិក្ষาនៅមហាវិទ្យាល័យនិងសាកលវិទ្យាល័យឲ្យចប់ទៀតណាទើប អាចនឹងយល់ដឹងបានច្រើនហើយមានសមត្ថភាពខ្លះក្នុងការប្រឡូកក្នុងនយោបាយអញ្ចឹងមិនមែនហាមមិនឲ្យស្គាល់នយោបាយមិនមែនហាមមិនឲ្យណាពិចារណានយោបាយទេទស្សនៈខ្ញុំគឺឲ្យប៉ុន្តែមានកំណត់ពីព្រោះយើងអត់ទាន់មានចំណេះដឹងគ្រប់គ្រាន់ ជាសមត្ថភាពក្នុងការពិចារណាឬប្រឡូកក្នុងឆាកនយោបាយនៅឡើយអញ្ចឹងបាននិយាយថាសម្ដីរបស់រដ្ឋមន្ត្រីក្រសួងអប់រំកម្ពុជានឹងខុសឬត្រូវខ្ញុំអត់ថាទេណារីឯសម្ដីដែលគេថាជាសម្ដីរបស់រដ្ឋមន្ត្រីក្រសួងអប់រំម៉ាឡាយូក៏ខ្ញុំអត់ថាខុសឬត្រូវតែខ្ញុំអត់ជឿថាមន្ត្រីក្រសួងអប់រំណាគេបបួលក្មេងឲ្យធ្វើនយោបាយឬឲ្យពាក់ព័ន្ធនឹងនយោបាយទេណាគេមិនប្របួលទេគេមិនប្របួលទេហើយខ្ញុំចេមសុកសុគន្ធ
มูลฐานจำนายดังทองตาเตอประโลกนะนะตาเตอประโลกนองนโยบายดาวิโรเวอร์โรวีโดยมาได้เตอร์จังในเลือดวิสัยทนเทียนยุบวิยุบวิตรกาเชียจำบัดในจำนายดังได้เรียนในศาลานึ่งวิจิตรแวะนึ่งบัพปิสาวกาเงียได้สำคัญเจียตีปมพอดสำหรับยุคบวัยรีไอขมิ้งหน้าได้โจลจัดประโลกขนมนโยบายอนาคตเพื่อเชิญปมพอดนึ่งคลายเตเชียมนุษย์บาราเจขมิ้นนิสัยนึ่งบานโจกใจอวัยลายส้มเมตากับทมอจำนำเจ้าถ้าขมิ้นหน้ากระด้อยเอาแต่ฉลุวงเวงประโลกนองนโยบายมุนคลวนเรียนจับเพื่อการเงียดอกไปสาวชีวิตกือคลายเตเจียจนได้ตัวตัวบาราเจขนองชีวิตนะเพื่อจราบบ่มพอดนะเพื่อจราบบ่มพอดนั่งเขียมซ้อมจำเรียดลูกเนี่ยปลอดใส่ก่อนขโมยเชื้อหรือมันเชื้ออาน้องเชื้ออาเชียใส่หรือบอกก่อนขโมยลูกเนี่ยปลอดใส่นะโดยฉะนั้นหายโจลก่อนขโมยแต่งลายส่งวาดคอมมารีนในจำเนี่ยวิจิตรคอมมารีนหายคอมจังเตอร์รักการเงทเวนะคอมเรียนคอมเจนเตอร์โรคการเงินเถื่อปิสาวการเงี้ยก่อสร้างจีบเพียบระบอกล้วนเอาไอ้บ้านจุกใจกาโจลประโลกขนมนโยบาย
ធ្វើឲ្យយុវវ័យបរាជ័យច្រើនបំផុតក្នុងឆាកជីវិតនេះមិនមែនហាមមិនឲ្យប្រឡូកទេតែឲ្យចេះដឹងសិនណាទេណាឲ្យចេះដឹងសិនពីព្រោះការដែលគ្មានវិជ្ជាហើយនឹងពិសោធន៍ក្នុងជីវិតមិនអាចឲ្យក្មេងយល់ពីនយោបាយបានទេ អាចយល់ពីនយោបាយបោះឆ្នោតអីចឹងបានទៅបោះឆ្នោតទៅអីបានបានប៉ុន្តែមិនអាចបានជោគជ័យក្នុងឆាកជីវិតទេនេះជាមតិយោបល់របស់ខ្ញុំសុកសុគន្ធហើយចេមសុកណាតាល់តែយើងចេះដឹងចំណេះហើយយើងរកការងារធ្វើណាយើងរកការងារធ្វើហើយយើងកសាងពិសោធន៍ ទើបយើងយល់ដឹងពីនយោបាយណាអានឹងខ្ញុំសូមជម្រាបមិនហាមទេប៉ុន្តែយុវវ័យណាដែលឆ្លក់វង្វេងនឹងនយោបាយយុវវ័យនឹងបរាជ័យក្នុងជីវិតពីព្រោះដែលមិនទាន់រៀនចប់រៀនចប់រកការងារធ្វើដកពិសោធន៍ជីវិតអញ្ចឹងណាអញ្ចឹងគឺជាចំណុចមួយដែលខ្ញុំលើកមកនិយាយណាលើកមកនិយាយអំពីធនធានយុវវ័យ ដែលប្រទេសគ្រប់ប្រទេសទាំងអស់នៅលើពិភពលោកនេះតែងតែយកចិត្តទុកដាក់កែច្នៃរកកម្មវិធីនិងមេគាដើម្បីបំពន់យុវវ័យឲ្យទៅជាកម្លាំងបន្តពូជធនធាននៃប្រទេសជាតិគេណានឹងគឺតកតងរឿងហ្នឹងសពថ្ងៃនេះ ប្រទេសកម្ពុជាយើងមានសន្តិភាពមានលទ្ធភាពមានឱកាសមានការងារធ្វើមានទំនិញបរិការឧបភោគបរិភោគប្រើប្រាស់ហូបចុកមានលទ្ធភាពទទួលព័ត៌មាន បានច្រើនណានឹងមានលទ្ធភាពធ្វើដំណើរនៅក្នុងប្រទេសក៏ដូចជាចេញទៅក្រៅប្រទេសជាឱកាសដែលកម្រមានរាប់តាំងពីឆ្នាំ 53 មកដែលជាឱកាសកម្រមានណារាប់ពីឆ្នាំ 53 ឯករាជ្យមកដែលកម្ពុជាអាចមានឱកាសបែបនេះតែឱកាសបែបនេះ វាមិនអាចថិតថេរបានយូរទេប្រសិនណាអត់មានអ្នកខិតខំបន្តសន្តិភាពបន្តឱកាសបន្តបើកលទ្ធភាពនិងបន្តធ្វើអ្វីៗទៅមុខទៀតបើគ្មានអ្នកបន្តទេក៏អត់មានលទ្ធភាពយូរដែរឱកាសនេះនឹងដាច់ ឱកាសនេះនឹងខាតបង់ពីព្រោះដំណើរនៃលោករៀងរាល់ 10 ឬ 20 ឆ្នាំវាតែងមានឡើងវាតែងមានចុះវាតែងមានសុខវាតែងមានទុក្ខវាតែងមានសុវត្ថិភាពនិងវាតែងមានគ្រោះថ្នាក់ណាលោកអ្នកប្រុសស្រីក្មេងចាស់កូនក្មួយជាទីរាប់អាននិងជាទីនឹករលឹកហ្នឹងអញ្ចឹង អញ្ចឹងដោយសារកម្ពុជាមានលទ្ធភាពនឹងឱកាសបែបនេះហើយក្មេងខ្មែរទាំងឡាយសូមកូនកូនកុំឆ្លក់វង្វេងនឹងនយោបាយល្ងិតល្ងងសូមប្រឹងប្រែងសិក្សានៅចំណេះវិជ្ជាវិជ្ជាជីវៈនិងទេពកោសលជំនាញដើម្បីនឹង កសាងជីវភាពទៅមុខកុំឲ្យធ្លាក់ក្នុងវិថីបរាជ័យណាកុំឲ្យធ្លាក់ក្នុងវិថីបរាជ័យណានេះគឺជាចំណុចដែលកូនក្មួយយុវវ័យគួរចាប់បានចំពោះកូនក្មួយយុវវ័យណាដែលមិនជឿជុំទាស់នឹងមតិខ្ញុំ មិនចាប់យក ខ្ញុំសូមជម្រាបពីអនាគត
គឺភ្លឺចេះខាងបរាជ័យណាភាសាខ្មែរយើងគេហៅថាបាក់អនសាគឺភ្លឺចេះអនាគតបរាជ័យមិនខានឡើយចង់ម៉ែឲ្យមានលុយកាក់ប្រមាណក៏បរាជ័យដែរឲ្យតែឆ្លក់វងវែងនឹងនយោបាយនៅពេលខ្លួនល្ងង់ណា ចង់ពូកែអួតអាងប៉ុណ្ណាក៏ដោយក៏បរាជ័យដែរចង់ជឿការសាប្រោះពីគ្រូធំណាក៏ដោយក៏បរាជ័យដែរពីព្រោះល្ងងល្ងងគឺនាំឲ្យយើងវិនាសនាំឲ្យយើងបរាជ័យណា เอาแต่ละงงคือนะยิงบาราใจหายได้ปีตามเกี่ยวกับท่านละงงนะละงงคืออันตรายโดยฉะนั้นหายยิงตรายดังจังจังปัวกวนขโมยอยู่บ่ไว้ได้มันเชื่อตามกลอนคำศึกษายกจำแนกดัง ធ្វើការដកពិសោធន៍ហើយឆ្លក់វងវែងនឹងនយោបាយនឹងបានទទួលនៅបរាជ័យມັນរកឃើញនៅជ័យជំនះក្នុងការកសាងជីវភាពទេនឹងសុំជំរាបណាហើយនៅក្នុងសង្គមការអះអាងថាស្រឡាញ់សង្គមស្រឡាញ់ប្រទេសជាតិបើមិនស្គាល់ប្រយោជន៍របស់ខ្លួនទេ បានសេចក្តីថាអត់ចេះស្រឡាញ់សង្គមអត់ចេះស្រឡាញ់ប្រទេសជាតិទេណាអត់ចេះស្រឡាញ់សង្គមអត់ចេះស្រឡាញ់ប្រទេសជាតិទេចង់គ្រូធំណាមកបដៅឲ្យស្រឡាញ់ប្រទេសជាតិក៏គ្រូធំនឹងបដៅកូនក្មួយរឿងកុហករឿងភូតភរឬក៏សាប្រោះឲ្យកូនក្មួយនៅក្របពឹសពលក្នុងសង្គមទេនឹងចឹងណា นั่นคือจีจมหน่อยนะนั่นคือจีจมหน่อยจังสำคัญเจียงเก้นะคือศึกษายกจำแนกดังเถื่อการเงี้ยดอกไปสาวก่อสร้างชีวิตนี่คือเจียนนโยบายดอลลาร์ออสจิติบุพพ์หนึ่งเจียนเมียเกียช่วยแต่การใจจำแนกนั่นเรื่องทนเทียนยุบวัยเข้มส้มจมเรียด នៅប្រទេសអាមេរិកនេះគេជួបប្រទេសនឹងបញ្ហាធនធានយុវវ័យគ្រប់ពេលណាគេជួបប្រទេសនឹងបញ្ហាធនធានយុវវ័យគ្រប់ពេលហើយវិជ្ជាករសង្គមវិទូអ្នកនយោបាយ តែងយកចិត្តទុកដាក់ណាតែងយកចិត្តទុកដាក់រោគមធ្យោបាយដើម្បីបង្កើននៅគុណភាពធនធានយុវវ័យនៅខ្ញុំកន្លែងខ្ញុំរស់នៅសង្កាត់មួយឲ្យតែក្មេងចប់ high school ក្មេងនឹងទៅរៀននៅ college នៅមហាវិទ្យាល័យ អត់សូវ drop out ទេណាណាអត់សូវ drop out ទេនៅសង្កាត់មួយជាប់សង្កាត់ហ្នឹងណានៅសង្កាត់មួយជាប់សង្កាត់ហ្នឹងក្មេងឲ្យតែចប់ high school graduated from high school ភាគច្រើនទៅ college ទៅមហាវិទ្យាល័យ dropped out rate very high ចុះមិនបានក្មេងចប់ high school ក្នុងសង្កាត់មួយទៅ college drop out rate very low មានន័យថាធ្លាក់រត់ចោលសាលាវាតិចចុះមិនបានជាក្មេងដែលចប់ high school ក្នុងសង្កាត់មួយទៀត drop out rate is very high ចំនួនក្មេងរត់ចោលសាលាមហាវិទ្យាល័យច្រើនមិនបានសាលាពីរសង្កាត់នឹងខុសគ្នាជាប់គ្នាបងប្អូនណា
cái lại nhóm nơi này chóp nè bí pru sẵn cắt mùi nụ mệt đa bay đa tàn tò và bật chăng nâng xà lá nơi bê đai xà lá đặt lùm hát aoi khmênh thơ chả parents in that district complain to Board of Education when their children received too much homework to take home and study. Sẵn cắt mùi nó, cứ mệt đá bạch đá phía chán chỗ chất. Tớ bắt đăng xa la, tha con được bọc luôn miền lùm hạt nhộ mọc tè chán hù. Sẵn cắt mùi nâng, khmênh tờ riêng xa la, ọt xa spi bóng xìu phơ thông đề. À xa cái đô nơi cao ấy, ọt xa spi. Nó, nha. Ất sơ spiêis bóng sửa phơ thông thông nguồn đề. Nó. Hái màu tẹo mình, mình miên sơ miên hôn vợ tề. Sân tại Ất tờ hỏi. Riêng đa giá lá. Màu tẹo tùm nê mơ tù tù lên game. Lên sport. Sạ cả đô spiêis sửa phơ mình sơ thông nguồn. Nó. Mình sao thường. Khmer nâng riêng chấp. Có graduate job diploma nơi high school. Tại đó tư mà hai vị trí lại. Hốt cháu giả là tràn mệnh tên. Vì phụ chùm này đăng. Đại ban tự tu lpi ả nụ vị trí lại. Mau vị trí lại. Ất group nâng tự to su. Khổng ca sạc xa ai mò ha vật chìa lại. À nâng sẵn cắt mùi nè. Sẵn cắt mùi tiết. Mết đa bay đa ớt sơ lỡ ú rư to vá. Lùm hấp để con dột mọc tế. Mọc bưng mai ơ ơ chùi bà dô thơ tê. Né. Hái khmênh miên sổng pi sạc cà đô đạ sập hớ sân tạ bạc khổng. Cứ sẵn cắt nhóm rô nâu. Sẵn cắt nhóm rô nâu. Côn nhóm vư lùm hát tăng bì mong bay cả lạ bay sai sạp răm ở xìl. Rồi hốt đó mong bùm buôn mong đọc dục. Pêl khá. Né. Pêl khá. Côn nhóm thư lùm hát là hốt đó dùm. Đó sài tờ hô dùm côn nhóm. Chịp xe côn xài xài. Tại nơi không sẵn cắt khi nhóm, khmênh chọp high school, tư mà hai vị trí lại, drop out rate is very low. Chùm nuôn mà nu, khmênh tư mà hai vị trí lại từ college, rốt cháu sẽ là tích mệnh tên. Phía chân, ác từ to su, riêng chọp bốn chân nằm. Hai chùm nuôn, bẹt cả đa chiên, ác từ đó graduate program. Cứ riêng chọp master, bạn là nhà tố đòi chụp chế. Nhá. Câu hôn khiêm để riêng sốt tờ hô dung, riêng hôn vơ, sách tờ chọp mà hàm chia lại môn cầm nọt chân em. Hai thư liêi tờ đó, bạn là nhà tố đòi chụp chế, mình đai lưu sâu câu ná, mòn dây bạp nhóm thạc. College study is difficult. Câu nhóm ở đây là gì đấy? Nghĩa nơi phùm nhóm, khám ơn là nguồn bánh ná, còn ta vô mục vị trí tiệt. Tại mình đây là, mình đây là rủ ưu tha, từ riêng giả la ta mình toàn kỳ đấy. Màu một bì ấy. Màu một bì nơi high school. Giả la cái bật đáy cái bằng riêng hay kỳ loaded with heavy homeworks. Để thơ ai con khmer nhỏ nâng miên cầm lăng chùm này group con nâng tư bật chênh khăn ông hạ trịa lại. Né. Trong ni. Né. Trong ni cứ chia. Né. Trong ni cứ chia chùm nọt để khiêm lước chia ở tiêu hồ. Nơi bật tích Campuchia sắp ngày.
Public schools and private schools រីកដោះដាលខ្លាំងមែនតើក៏ប៉ុន្តែសាលារដ្ឋត្រុតត្រោមមែនតើណាសាលារដ្ឋដូចគឺត្រុតត្រោមមែនតើត្រុតត្រោមដោយសារសាលារដ្ឋមានថវិកាតិចនិងត្រូវបានសាសានុសិស្សនិស្សិត จัดตกทาเจียกะไลน์ได้คลวนมันใส่เรียนมันใส่โจจัดเตอร์เรียนหรือจัดตกทาขมิ้นกุณภิพได้คลวนเป็นจัดรีไอสลาไอกระจวนได้รีดดอกดาวเว้งขมิ้นกุณภิพสลาไอกระจวนเพื่อจราในกัมพูชาเมียนสัญญาบัตรขั้วแต่อดเมียนกุณภิพนะหายวิญญาณศาสักษาต่อมไรจัดซะได้ซะสอบไง จองบานสัญญาบัตรได้สอบสอบง่ายจองบานสัญญาบัตรจราอันเชียงจองบานคุณภาพศึกษาจังสาสานุสิตได้ชอบบัตรดุขมาเพื่อจราอันอัดประดับครูนในจำนวนวิจัยได้อาจเฟอร์กาขนมโรงจักรปัจจัยกับวิจัยจวนขั้ว วิศวกรรมจวนกันดาวจวนเตี๊ยบบานเตทนเทียนมนุษย์ขมายยืงมีนสัญญาบัตรแต่ยืงอัดมีนจำแนกกรุกร้อนหนึ่งแต่ทุกการบ้านจังขมายยืงอาจเฟอร์การบ้านแต่ขนมเซอร์วิสซิงเซกเตอร์ในขนมการเงินเสวกรรมหายการเงินนะได้ เจียกางเงี้ยได้สนนกสำหรับเนี่ยได้เจดังฉลาดจองเฟอร์ขมิ้นขมายมาจำนวนก็ทะเลคลุนเตยเจียปลกก็ได้เฟอร์กายาบกำลังหายประเทศกัมพูชาอัดอายอ่อนต้องยกเนี่ยวิทยุหมอกใบโรงจักรอิเล็กทรอนิกส์เมกานิก วิศวกรรมปัจจัยกวิจิตรธนเทพธนกันดาลบานดอยจุกใจไล่ปิดปลุกเกออัดอาจรวบทนเทียนมนุษย์หรือก็เกออัดอาจดังบานชะบะปีตินในทนเทียนมนุษย์นะอ่านลงจังโดยเช่นตรังนั่ง ก่อเจตนิจจังอลเอายุบวัยขมายุบวัยในกัมพูชาดังคลวนทากรรมวิธีศึกษากรมเงินคนเพียบเตี้ยหายโรเวอร์โรเวย์นั่งในโยบายก็รัฐจารันบบประโจลคณีเตอร์เฟอร์เอายุบวัยจำนวนจารันเมียนอนาคตมันบานโจกใจเดนะ มันบานจุกใจเดนี่เตะตรงหนึ่งทนเทียนยุบไปนะมันต้องมาเตี้ยกาโอเตียนปีสังกุมเมียนเครื่องยีนเมียนเครื่องสวังเมียนละใบซีซองเมียนกามมาตอนนะฮะเจดามก็โอเตียนยุบไปในกัมพูชาเอาตรุดตรมเตะตามระบอบหนึ่งได้ มันจังเจียกาจำบัดนะได้โกนขโมยยุบไว้นะได้สนับขย่อมหายเชื้อเลื่อมแต่นี่บอบบังเจ้าเครื่องสวังบอบบังเจ้าเครื่องยีนบอบบังเจ้าเครื่องกามบอบบังเจ้าเครื่องตุ่มร้นหนึ่งบอบบังเจ้านโยบายกรมเชื้อท่าขลวนเจียตัวไอ ขลวนมันแมนเจียตัวไอเตคือขลวนเยิ้งได้ประโลกนโยบายในครองเปลขมัยนี้เจียตัวอ่อนนะเจียตัวอ่อนนะ
Look, now. Khluon yeung nang chea tu on, mun men tu ai te. Because your future will be in the definitive stage. You won't succeed because you do not have proper education and skill. Nang cứ chia chấm nai mũi đo sầm khăn, sầm ép nhà chun dụ vào vậy. At become thế, nè. At become thế. Bàn tay côn khmui chụp para chay mình khăn. Côn khmui na đại chuộng về nâng vô bài. Mình men tu ai thế cứ tu on, nè. Cứ tu on. À nang cứ chia chấm nai mũi, nang sầm chấm ép. Hai khi ông có khơi đại, tha miền con khmui mùi châm nuôn. Chờ rơ rơ, dọc plâu tờ thơ tù ọn. Chờ rơ rơ, dọc plâu bà ra chê. Plâu ọt ca nghe thơ. Plâu riêng bàn tách. Plâu chè chùm nền tách. Plâu bàn tô sừng cung. Plâu ụt an tè điêl sừng cung. Plâu tờ bà đại kê. Hai ật miên nẹ na kê sạp khmui tê. Khmênh đầy kê chlát kê ọt sạp khmui tê. Kê ọt sạp khmui tê. Bị bố khmui đà plâu chanh. Plâu mình men tu ai. Cứ plâu tu ọn. Khmui át miên khó át liệt bẹ sạp tư nì. Tại ngày kháu khmui sang tay cực cường cơ bẻ mặt bàn. Bị bố khmui đa tam plâu chua tờ rốt tù ẩn. Nâng chi chùm nót đài khi ông chọn chọn ổn phần hàng. Nâng chân khmui na đài cắt đạp dược. Nâng cô riêng rốt sần xóm vị nử dục. Côn khmui nâng nâng bàn tờ căn plâu chục chay chìa mặt khàn. Bị bố miên vị chìa miền tệp cổ sở, miền bọt bị sao, miền ca, svat chia, khát khóm, thừa ca nghề. Anh chẳng á, anh chẳng thôn thiên dụ vô vầy dương, bài chạy anh chẳng. Khi nhóm nơi miền mọt, nơi miền khô cơ bào kết, khi nhóm chạy chạy chun côn khô môi ở hai. Nghá, cặp thơ mô chấm năm. Nẹ, đại chú lộ vùng vinh, nâng khuôn anh, bà chạy bọn nè. อนาคตคลายเตยเจตัวอ่อนนะหายเนี่ยได้คำปรังปัจจุบันนี่หนึ่งคลายเตยเจตัวไอ้นี่คือเจียอนาคตระบบยุบไปนะจังมวยเตี๋ยกลายปีเวียชาเครื่องสวังเครื่องยีนเครื่องกามคือตรายเวียชา nơi cọp bử, nơi thân nằm bử. Thân nằm bử, nơi khăn ông sống cùng dỗ bái miên đô chìa. Dương nâng khai tơ chìa. Nẹ co sang sống cùng, đài dương khai tơ chìa mà chá. Nâng miên phiệt mà ở khả nìa. Ní cứ chìa trước đây rồ vơ nị dũng. Chúng tôi tự rốt tù ấn rư chanh. Còn khu mùi mình ác có sang sân cung miên sở mạng phép. Nâng khai tới chiếm mà chắc sân cung nâng bàn đau sạch ở đây là nguồn tệ. Đôi chân nè, nơi bếp đại dương sâu thô bư. Đại kỳ liệt bình gà la nơi kháng khăn ống. Hay kỳ liệt tất khu mùm nơi kháng kháu. Hai nức khơi đặc luôn nâng, chia tu ai tới co sang sân cung bởi cọp đòi sở mạng phép, nâng phép chia mà chắc. Anh à cốt con khmui nâng co sang sân cung mùi, đài miên kê chia mà chắc. Hai con khmui, ớt miên sở mạng phép. Hai con khmui nâng khai tới chia khai nhông kê. Vì bước con khmui chưa tới lơ trước đây bử. Trước đây bử. Kê mình đài là gì ở cọ tê, kê là gì bị rùa.
ពីព្រោះគេលៀតទឹកឃុំនៅខាងក្រៅខាងក្នុងពឹសអញ្ចឹងកាលណាកូនក្មួយទទួលនៅទ្រឹស្ដីពឹសកូនក្មួយនឹងរលាយទៅអនាគតខមមានកូនក្មួយណាអាចកសាងសង្គមប្រកបទៅដោយសមភាពនិងភាពជាម្ចាស់ដោយសារល្ងងទេដោយសារល្ងងទេអត់អាចនឹងកសាង សង្គមមួយមានសមភាពនិងភាពជាម្ចាស់ដោយសារសេចក្តីល្ងងទេវាតាល់តែយើងចេះដូច្នេះសោតរបៀនល្ងងពិរោះអើយសែនពិរោះយើងកសាងសង្គមដែលមានស្មារតីភាពគ្នានិងជាម្ចាស់សូមបីតែដុំអត់មួយក៏អត់ចេះ ដុតផងសូមបីតែកណ្ដៀវមកផ្លែមិនចេះដំផងណាសូមបីតែស្រូវក្នុងស្រែមិនចេះច្រូតផងសូមបីតែបាយរកហូបឲ្យឆ្ងាញ់ហើយនឹងផ្គត់ផ្គង់គ្រួសារមិនគិតផងណាដូច្នេះសេចក្តីសុបិនទៅកាន់យូโทเพียนอิซึม សេចក្តីសង្ឃឹមសុបិនរកឋានសួគ៌ស្មារតីភាពនិងភាពជាម្ចាស់គឺជាឋានពលទេកូនកូនអើយណាគឺជាឋានពលទេកូនកូនឲ្យតែកូនកូនចចេះផឹកអាឋានពលហ្នឹងអ្នកសាប់ព្រោះឋានពលហ្នឹងថ្ងៃក្រោយគេប្រមូលធនធានពីកូនកូនគេទៅរស់ស្រួលទៅកូនកូនភាកច្រើន នឹងคลายទៅជាកញ្ញុំគេមិនមែនខជើងញោទេណាកជើងញោដាក់ស្រៈអំកញ្ញុំគេប្រែថា you will become slave because you are ignorant without any skill or education you're completely hallucinating your dream will be met with complete failure อันนั้นจังนะกูนะอดมีกอสร้างไอ้กาเตโดยฉะนั้นกูนឯងตัวอ้อนจะลําทาเธอตัวឯងอันนั้นมวยประตอบมาติดนะกูนឯងเชื่อแต่เลยยนตกาอติฮอถ้ามีครูเปรียทอเกมาปะดายเรื่องยนตกาอติฮอถ้ายนตกาปะเนะจํานัดปะเนะจํานัด ដើមបីបំបែកអំណាចប្រមូលផ្ដុំលទ្ធផលគឺកូនកូននឹងបែកបាក់អនាគតបែកបាក់គ្រួសារបែកបាក់សង្គមនឹងមិននិយាយអំពីបែកផ្លោកផងជួនកាលទៅខំប្រឹងជំរុញខ្លាំងពេកអាចឈានទៅដល់គ្រោះថ្នាក់បែកផ្លោក ពីព្រោះអ្វីពីព្រោះកូនកូនមិនយល់ណាពីព្រោះកូនកូនមិនយល់កូនកូនចេះតែទទួលឋានពឹសនឹងទៅអត់យល់មិនអាចនឹងទៅកសាងយន្តការឯកាទេនៅពេលដែលយើងអត់ចំណេះនៅពេលដែលយើងអត់មានការងារធ្វើនៅពេលដែលយើងអត់មានកសលវិជ្ជាទេពកសលវិជ្ជាយើងអត់អាចធ្វើបានទេកូន ណាដូច្នេះហើយកំណត់តួឯងរបស់កូនកូនអនាគតកូនកូនខ្លាយទៅជាតួអន់ណាអានឹងមួយមួយទៀតមិនដែលមានមនុស្សល្ងងណាមិនដែលមានក្មេងល្ងងណាទៅបដៅសង្គមបានទេកូនបើកូនចង់បដៅសង្គមវាទាល់តែកូនមានចំណេះដឹង មានមុខវិជ្ជាមានទេពកោសលទៅទៅបដៅសង្គមបានគឺចាប់ផ្ដើមពីការបដៅខ្លួនអញ្ចឹងតង់ទៅបដៅសង្គមរឿងនយោបាយបើខ្លួនអត់ចេះផងខ្លួនដែលរៀនចប់ឌីប្លូមខាងនយោបាយផងហើយឲ្យទៅបដៅគេអត់មិនកូនហើយណាកូនឯងបដៅគេដោយសេចក្តីល្ងងទៅបដៅគេមិនកូនអានឹងមួយមួយទៀតទៅបដៅគេអំពីការដឹកនាំប្រទេស
Ba con ai hiên ọt ọt bàn ấy sao? Ọt che ấy sao? Ọt đai bị sao sao? Con ai tự đăng rương đặc nôn bà tê hả mai ta con? Nè? Con ai tự thức cừu khang governmental public administration ấy mạch bàn ta con? When you are ignorant, you cannot teach anyone. Nơi bê đai con ai là nguồn. Hay con ai riêng bị thòm mê cha là nguồn. Con ai ta thơ tu ai đam bay ta bà đai kê hướng đặc nôm rọt. Vì mình ta rọt đặc nôm con ai. Con ai nâng chuốc nơi ở các môi đai con ai khai tới chỉ tu ẩn. Mình mên tu ai tê con. Nè. Khang sasana cái đây. Bà con ai mình riêng nơi vị chia rư phía xa diên nơi sasana. Christianity, you have to be well versed in Latin. Nơi không cứ sasana, con ai tôi tại chết. Phía xa là tăng cho bà lòa. Nơi không Islam sasana, con ai tại chết. Phía xa Ả Rập cho bà lòa. Nơi không Phật sasana, con ai tại chết bà lây cho bà lòa. Nơi không Priam sasana, con ai trở chết sang sạc cho bà lọ. Hay bà con ai mình chết. Con ai tới bà đại hướng sát sát na mấy con. Bà bà ọt chết phóng con. Hay nơi bê đỡ ọt miên phía xa diên. Con ai tới riêng sát sát na mấy bán bì bố công bì đầy cá. Việc thất nơi khốn sát phía xa năng. To profess yourself in Christianity, you have to be well versed in Latin. To learn the advanced philosophy of Buddhism, you have to be very skillful in Pali. To study and achieve higher learning in the Holy Quran, you have to know Arabic. To profess yourself in Brahmanism, you have to be well educated in Sanskrit. Saksa prachai ka vichir vetol ta chech phiasa angkle ru parang. Hai ba kon ai ot chech kon ai tau pat dau ke a mach kon tamlang oi kon tamlang. Deik yol sop tang thngai kon ai kon. Tu an sah nang na. Na? Tu an sah nang na. Thử ban kì ai thân em liếp hãy, sợ vắng thật luôn nó tù ai. Tớ mùi tế công dùm lạnh. Chẳng tì mùi công là vơ là vi. Stop daydreaming. Don't be so fooled by that. Công chưa còn. Vì ọt đai miên đi. Chẳng à, bẹ mùa cái tập sát, bẹ ai sát, tùm răng chua là ô, miên tuông chua lê. Tại khuôn ọt chùm nè. À nâng kì hai thà nẹ càn tuông. Bà miền tuông á ná. Kì hai nẹ càn tuông. À mùi tì kì hai thà nẹ bẹ cà tập. À mùi tì kì hai thà nẹ bẹ ai. À mùi tì kì hai nẹ chìm mật tô. À mùi tì kì hai nẹ tùm rong chùa. Tại kì ọt hai nẹ prai tì con. Kì ọt hai nẹ prai tì bì bùa. Dương cùng buông tay dô sập bắn. Đòi xa dương chứa tư lơ ca sa bùa. Này cổ bư. Nâng xong ôi con vô lờ. Nà con á. Chẳng mên tu ai tê con. Cứ tu ẩn. Mên con ai tê thơ cừu đi con á. Con ai tê thơ kre. Vô lờ biệt cừu hên kre đi. Cừu cứ nẹ bằng riêng. Chẳng nai kre kinh côi. Rư kịt đầy. Nâng ôi vô lờ chùm nọt nâng. Nà con á. Nâng ôi vô lờ chùm nọt nâng. Chẳng thôn thiên dụ vào vấy. Xâm khăn chương kê. Nha. Cứ không sạch xa riêng sốt vô chùm này đắng. Có sang chi và phiếp ca nghĩa. Bởi cốp đã đòi ca bị sao. Né? Ca bị sao. Hai bàn có sang cổ sát. Tớp có sang triệt bàn. À nâng chia chùm nói đá dòng khánh. Sở mẹp. Côn khmùi. Khi nhóm đăng. Tha nơi khăn ông sùng cung khám ai dương ni. Đôi nơi khăn ông tị nẹ ti live show nè.
miên con khmui chan na gom pung tai vong veng nực khơn tha khluon nung chi tu ai nực khơn tha khluon nung chi kru doy sa tai tutul phak lep chen chuo kret neu thnam peuh dai ke sa pruoh mao chalam la hot dol yo ke thoe au ko nai kon au ai na pa kaet nung na leng tau chi au yo ke thoe au na yo ke thoe au krua sa khluon ai kaet mo mien mai mien au mon ko sang te yo neak krau thoe krua sa maha krua sa na pa kop ta dai odom akate niyom tam pet maha krua sa dai สบันเปิ้ลพรุครูสาธรรมจิตคือจะสนูลครูสานะก่อนนะนะให้ครูบาอาจารย์ในក្នុងศาลาកូនมันเชื่อកូនតែជឿគ្រូក្រៅศาลានេះគឺជាចំណុចណាគឺជាចំណុចដែលខ្ញុំផ្ដាំផ្ញើពីព្រោះខ្ញុំ សង្កេត ឃើញ ថា កូន ក្មួយ មួយ ចំនួន កំពុង តែ ដើរ ផ្លូវ ខុស ហើយ កាប់ ថ្ម ចំណាំ ចុះ កូន ហើយ ទៅ មិន រួច ទេ ណា ទៅ មិន រួច ទេ កូន ASEAN Economic Community សហគមន៍ សេដ្ឋកិច្ច ASEAN ចាប់ ពី 2015 មក សមាហរណកម្ម ទីផ្សារ ឬក៏ កៃ សមាហរណកម្ម ទីផ្សារ គេ ត្រូវការ ការងារ ដែល អ្នក ធ្វើការ មាន ចំណេះដឹង គេ ត្រូវការ មនុស្ស ឧស្សាហ៍ ព្យាយាម និង មាន ការ ចេះដឹង ឆ្លៀវ ឆ្លាត ខាង ពង្រីក មុខ របរ ពង្រីក ការងារ ពង្រីក វិស័យ ពិសោធន៍ hai nâng thơ ca trả lát vì chùm nội muối nhá tư can chùm nội muối đàm bay ở các chục chỉ mua cả tập mà còn sạp bà nà cả đời chùa chiêng đế ồ ta mà là chật sập buồn xên thế ao dứt nè vay tra sạp bà nà cả đời chạp bì mà đà làm phê pram xên thế តែអានោះមិនមែនជារបស់ក្នុងដួងចិត្តមិនមែនជារបស់នៅក្នុងចំណេះទេកូនអានឹងក្រៅខោទេអញ្ចឹងចង់ស្លៀកពាក់ត្មងជួរប៉ុណ្ណាក៏ដោយតែដល់ខ្លួនយើងភ្លឺគេនៅតែហៅយើងអាភ្លឺពីព្រោះយើងអត់ចំណេះណាចង់យើងទៅកាច់ ຕ້ອງក្នុងវេទិកាអីចង់ផ្សាយទស្សនវិជ្ជាតាមទូរទស្សន៍ភាសាបរទេសអី ខាមៀន អាណាស្ដាប់ទេ មានតែមនុស្សភ្លើគ្នាយើងនឹងទៅដំកង់ស្ដាប់ បើមិនជឿទេ ទៅចុច YouTube មើលទៅ អ្នកណា អ្នកស្ដាប់ philosophy ទស្សនវិជ្ជា មកពីណា ទោះបីនិយាយអង់គ្លេសក៏គេស្ដាប់មិនបានដែរកូន គេអត់មានមកស្ដាប់ទេ មានតែអ្នកដែលលើលវីនៅក្នុងអំពើពឹសពលនឹងទេដែលនាំអ្នកស្ដាប់ទៅចុចទៅចុចពីរដងទៅកែលោបានខ្លះមិនជឿទេទៅមើល YouTube ទៅកូនណាហ្នឹងទៅមើល YouTube ទៅកូនដឹងហ្នឹងអញ្ចឹងណាបន្តមកទៀតរឿងធនធានយុវវ័យតាក់ទងអំពីភាពសុចរិតអ្វីទៅដែលហៅថាសុចរិត កុំអើយមកជួបអ៊ំជួបពូលោកពូលោកអ៊ំខ្ញុំសុំសួរមួយខ្ញុំអរគុណណាស់ណាលោកពូលោកអ៊ំខ្ញុំសុំលីងខ្មៅដើម្បីយកពួកខ្ញុំចូលមកស្ដាប់លោកពូលោកអ៊ំបីម៉ោងក្រោយមកយកសម្រាមមកចោលពេញបន្ទប់អ៊ំណាអ លោកអ៊ំខ្ញុំសុំសួររឿងមួយមានចម្ងល់លោកអ៊ំសួរបានទេដល់អ៊ំទទួលចាក់សំឡេងណា
mok mon men che samnuo teu che sai phseing a nong ke hau tha tuchcharat khmeing nei nong songkom na ka doy ke ko sang khmeing pi miek ke satcharat ke at ko sang khmeing oy thveu chao thveu chon tuchcharat te ngchang koun khmuoy hai na khnyom chak chanh pi madai khnyom opop khnyom ayu 14 chnam khiom at ban khlai tới chia chun tu chia rat hai cho con ai khmeng khmeng tới bo vie chia chngai ampơ tu chia rat hai dam bai skol nơi ampơ tu chia rat vie toal tae con khmuoy nhẹc oi đách pi so ban hai nưng ca pịt na con ai trâu nhẹc oi đách ro vieng so ban hai nưng ca pịt you have to separate na fallacy and reality trai nhiek oi dach pi so ban hai nang ka pat avai da khnyom nyei prab keu chea ka pat avai da mien ne knong koun khmuoy khlas keu chea so ban na chang a do chea so ban tha khluon chea mchach ai đại tam cà bết khuôn cứ chưa cần chia kê hãy bà dương thôi cần chia kê nè nâng miền cà chè đăng ao chùm này đăng dương anh còn bà dương vô mình đừng lưng ngôn thứ ư đi ư bà cà mình ao tầm lai đây vô mình đừng lưng ngôn môi thứ ư mình đừng lưng ngôn chung cá ọt cục tiệt nè ọt cục phân phệ tiệt anh ông rất tật ngôn nè con nè rất tật ngôn nè con năng thử dùa chăng ông piêu và niêu nè ông piêu và niêu ai côn khmui cha chanh pi tè sả nạ bực bồn tụ chả rắt mọc riêng mà sốt co sang khluôn đam bay à nà cuột nè nít tè tôn nâng thuần thiên dụ vào vầy nếu sọc âm rít nhí cực kỳ tài thơ nó sang cực bố kỳ thơ nó sọc ná đó kỳ co sàng lấy châu mọt đó chùm nói để tẹ tôn nâng ca co sàng thôn thiên dụ của vầy nế nếu sọc âm rít đôi khi nhóm chùm hiếp môn nền tịch ha sẵn cắt bí chọp kỳ nè sẵn cắt mùi hiến chọp high school hay từ college dropout rate is very high. Sangkat mui tiết. Hiện chọp high school tới college. Dropout rate is very low. Nè? It's very low. Hai khi ông bị dô lai. Nè? Cứ ca không bằng liền. Nếu sọc ẩm rịch. Bộ chuyện. Kê bộ bùl áo xa xa la. Pẹp bọn nâng nà dô bài. Kê bà bố lai xa xa lá pẹp bọn nâng nà dô bài. Hai kê tẹ chất khmênh nâ xa lá riêng. Áo chôl chất. Thư ca đằng hai bên chanh mà tẹ nà dô bài. Vì bố kê áo chục. Kê áo walked out. Nha? À ca đè walked out nì. Kê tiềm tìa. Aoi sẽ là nâng bùm bênh máu bình chọp ca sạc xà. Bộ chơi nơ ẩm rích. Khi tha dương ca tục mình sọc chặt nâng dừng cốm dương walk out. Dương hai bình chanh mặt tệ. Đó bê khám ếnh vì chọn hai bình chanh mặt tệ vì chơi riêng đó. Đó chanh tờ hai bình chanh mặt tệ ở tiêu hoa tầm ở chân nam nâng hai bình chanh mặt tệ ở đọc buồn tháng ngày. Bộ chơi nơ kì chọn luôn chật khám ếnh. Bê vi sạc mạc cáo. Khi to và từ Board of Education, khi tham mình trừ ai khmer như riêng thai mong đi. Nó? Mình trừ ai khmer như riêng thai mong đi. Bị bố khmer trừ ca viết mạc cao. Khmer lưu sôn chống, sẽ bài chất á. Bị bố viết mạc cao mà đó thử đá lên mùi bốc đai vậy chăng. Chẳng bố chơi kê sạp bố, kê tha ớt thử ai khmer như riêng thai mong đi.
chăng mà chăn nó khmer bạn bắt bong màu sắc xa ở đọc buồn màu rôm tiền cá bắt bong màu sắc xa đợt tì đôi chia miên phiêu tật cọ chị đàn chăng không mà chăn nâng nè nè không mà chăn nâng cá bắt bong màu sắc xa là hốt đo rộp rồi màu chăng cá nào việc ọt cục màu sắc xa miền này thật mấy ọt riêng cục mục về chia đai tùm râu ai bàn đi phô mê nế bà bộ chú vên việc bẹp ta ta hiện thay màu tiệt thế chăng việc bà khâm ọt Board of Education nế riêng chấm bàn chọc về nhà xa ọt khmến bàn bà lòng chọc high school nơi bếp đã khmến graduate từ college bà sọ hốt cháu là nơi bếp khmến bà sọ hốt cháu là bộ chuyên ọt mọt mà mắt bí pro bộ chuyên kì kịch thà cả nà mà nữ riêng ọt chọc cháu là mà nữ nâng trời tự thuở cả nghe tiệt bà chùm nôl có tiếp cả nghe nâng có vì mình sẽ tìm tía ở miên chùm niên vị trí chì vẹn chẳng bà mà nụ khmer nâng vì riêng mình chọc college vì chứ bác chia tới phương ca nơi supermarket nơi hàng lụa tùm ninh tội tạc vì chứ bác chia tới phương ca nơi fast food McDonald's, hamburger, burger king nế Subway, rưu co Dunkin Donut ấy chị đàn chẳng bố ở nâng vì chìa wage earner bài chìa bây giờ khmai kể hai tha bố là có xìm bạ màu đó bêl khmai nâng vì chìa wage earners bố là có xìm bạ màu bố chvên tàu bồn dù ta chai một cục tì miền nẹ nè dù bài chvên khắc kì tiềm tía tha nẹ xìm bạ màu trời tự tù mà màu mà pay đô la chẳng bố nẹ xìm bạ màu nâng bên chất nè trời bó chân out ai nẹ nè dù bài nâng nè nè trời bó chân out ai nẹ nè dù bài nâng đàm bấy ai nẹ nè dù bài nâng kì tùm lăng kì thư chấp bắp tìm tía ai đùm lăng bạc chân ua màu đòl bêl đùm lăng bạc chân ua màu nâng lăng chân xa hạ kri nâng krom hôn để thuộc chùa đọc nè kì cắt mà nâu bùm mùi thuộc chùa hà sập nè kì cắt nâu sọ sài thuộc chùa mà rôi kì cắt nâu sọ bạch rửa chật thuộc chùa bì rôi kì cắt nâu mà rôi hà lạ nâng lạ kì cắt chia bần to ấp hay kì đạc chùm nua cách ca nâng đôi mà xin rô bật bì bố kì ọt a chanh lôi thay mau ông bà nó chẳng kì cắt đó kì cắt tới mà nâng nâng ọt ca nghe thơ bộ nẹ nè dụ bài chuyên kì thang chẳng tờ si lôi rọt chẳng tờ si lôi rọt kì dục lôi rọt mà ai xì lôi rọt nâng Việt bàn bì bồn đà mà nụ đại khóm thơ ca nghe chẳng mà nụ để không thưa ca nghe, tự bọn bọn ở trên đàm bây kì dục bọn nâng tự bằng cách cầm vị thi lôi nị rửa phây dần cùng kì rung to khá nè kì rung to khá nè bắt đó đàm bây kì họ phút mà nâng là nguồn nâng ở bọt nào đòi kì anh nâng kháng chuyên là hốt đó bây đại kháng chuyên nâng rốt cháu mà ha về chia lại kì thác công phây à thay lại dạy bẹt mà hà chìa lại chăm kì xong kì có bà kát nè dô bái lúc bòm nó còn sạch tử tiệt nẹ đây tử tuôn phòl vị bạ cứ nẹ đầy sọ chả rật hai nẹ đầy khom nẹ khom bà bạ tư chôm nay ai nẹ mình khom nẹ chìl ọt bà bạ tê chưa tam kì bọc là hột có bòn tài ca sở nọc sọc sửa tam kỳ bọc nè đòi bèl chạy tư tựp đằng khuôn nơi Amrit
bà dương thuê ca ọt bóng phun tiên tốt bêl châu nị vọt bà châu nị vọt ọt bàn cực tê đó ọt bàn cực tê bêl nâng khuôn cơ chá thư bà tà căm ọt bàn ná thả lẽ khuôn chư vê tà nê đôi khi nhóm dây chăng miền nạc lạc lô đò xì mà hộp chạy rùa nâng nông bà tê hàm rích bà nà xì mà hộp chạy bà bà ọt cực bà bì ca mà khai mà bòn bàn thay tế mà bòn bàm rồi nhưng chăng tà nâu chùa chù mùi kì bòn dàng tích bàm rồi nâng xòl mà bòn chạy ọt cực mẹ nà dô bái chuyên kì lên gòm bè hài bì bà dương chết ngò bái kì tưởng ấy đây kì tới gòm bè dương nà bây bác nào là kì dương chăng kì bạc chăng câu này nơi sọc mẹ dương nâng có sang nơi sông công mùi đò thay thân ô bà góp đôi chăn tế dương nâng có sang nơi sông công mùi đà dương chìa mà chá hai miền phiếp xa mạc nè à ên nè câu nè à ên bì bùa nè đài mòn dì bạp dương nâng vi ọt đăng tha có sang dàng mạch phong câu nơi à ên bà xa mạch nhóm kì hai à ên tà bèng gà lăng này dương ý thò mẹ cha bù khi nhóm á cứ chìa bẻ rùa khi nhóm ọ con mà đài khi nhóm ở bốc khi nhóm nà tố bay quạt bẩm phlang khi nhóm gạt đau còn nơi đăng con gọt đài bàn tay cửa xa khi nhóm thầm mây nì cứ bất chìa cửa xa đài miên chạc khóc vị xài đào bê chạc tàu bàn côn đằng thà bù bọ côn thò mê cha bọ côn thay nâng cửa xa bọ côn ọt nơi chung côn tiệt tệ bêl nút côn nâng côi bọ rùi để rùm phần này côn hai nơi sọc hôm nay ọt miên mà hộp cà bông mà hộp chai đạc cà bông ọt côn quả xì tệ chất bà chia côn tờ xì bài bánh để kì bọ chào bêl khai bánh tầng côi chăm nơi tam phần dây ta ơi, bỏ bài bàn nói nhau mau. Dây ta còn cả lệnh ta còn ta dịa. Khmer anh đi mạch bàn về ọt bài xí, là về chạc tái. Ý được mục lòm lòm, mình có bảo man cho nam muốn nó về chê ai hướng bỏ bài bàn này, đó là lời nha. Vì ta, dây ơi, bỏ bài bàn nói nhau mau. Hay cho, mạch bàn tiên hùng, la chan này mạch cầm tới. Nó phải ổn. Tại vì nó, nhóm đại miên chừng hành, tôi kênh lột phong. Vì bố thông mê cha khi nhóm bố khi nhóm gọt bà đai người ta có mọi thơ bôn bà cắt tì bệt con phép bà phát đọc tật mọt ai bố giấy giấy ổn năng mà đang chìa miên con chả ơn em chả ơn mà lăng rồi còn đai thơ bôn ọt đăng thật thơ chừng hàn giang mách hay đòi dụ bân năng á ọt chè ọt miên chừng hàn côi chăm cái bò bài bân hả ổn chăng chà chà gà thà hay chẳng cao nơi khám anh đôi khí nhóm mà bò bài bân cả anh khá luôn nè chê nhau mấy nè tệ điều nhau mà ư nhom đăng nè anh đang ăn cá bạ ta hôm nay khi nhom đi à tệ là sống ở bờ bài bần ở trời mà hở xì phong bà lạ đây có bà lạ cho xì bài bần về mà đòn bà man cho nam muốn tu ai khang bạch trắng bờ bài bần anh ấy thường gặp lại gặp đò bạ già cả khi nông nè tì lại sâu rồi bọc nhom bạt sọc sọc cuốn nè nè viên chân viên chẳng cho nay thò mê cha tật bạc nè thò mê cha tật bạc nè hai chùm nay đại sổ bánh tu ái về tay chìa tu ẩn mình thấm thầm miên con bà bôn trong bà đau mọi miên bài miên tật hộp ấy cứ ọt bài ọt tật hộp tại chăm kì bọt bài bánh nâng dột hộp à nông bàn con vô thà ô ta chèm sọc nữa nghe, dây trời cả bởi bà man chân nằm môn nữa, anh ở đây chưa thò mê chả. Đã bọc đà rục chào thăng diêm phong, ấy phong sọc cực, là hốt đó bọc bài bần ấy, đã nhung nhung, đã tét điêu kì, ấy bù anh gọt tha mà hà cổ xa dương ní nữa, ai ta trâu chê tơ con bàn lang thang xua. Ấy dương ọt bàn hiến xà la ấy, cứ xà la, bước xà la bồ lăng. Đó bê dương hiến xa la phư xa la phô lưng. Đó bê dương chạc tư. Nghe? Đó bê dương chạc tư. Xếp ta mong cúi chăm cái bọ bài bần ỏi.
Nè, cái bó bài bánh ai vĩnh. À, ni hai chia chùm nọt mũi, đại con trai mình chưa tê. Nè, con trai ọt chưa tê. Con trai ọt chưa tê. Nè, nè, xuống đây, vạt tà nạ. Chliết mọc bác live show của con trai con mũi khá nực. Nè, con mũi khá nực, con mọc bác live show một tích. Phải cho vai nhau ta xong mà máu nè. Ây da, mà mau người ta nè. Phải bao mau à ai. Và là lên tay tiết cho. Đi dây rương cầm play nhỏ sẽ đạp môn đường chọc. Nha. Công số bân đường tù ai nè cậu nè. Anna cốt cầu khai tay chỉ tù ẩn hai. Nha. Nắng sông ở dùl. Anh chăng. Anh chăng hai bàn thà. À lời này môn bà chóp lực rương tẹt tôn nâng thôn thiên sân cung mà này dễ tam bò rì bót nây à rì ạ thò. I pick the topic relating to the youth resources in Cambodia để tẹt tôn nâng civilization. Đại hai tha à rì ạ thò về miền sang cung thò về miền vạp bà thò nâng sang cung thò. Nó? Về miền vạp bà thò nâng sang cung thò. Nơi khăn ông và bà thô, cứ chìa rồi cầm rôn, đai lọ lọ, bộ bẹp bà rốt, to con to cháy dốt mọc thai rẹ xà. Con cháy cho non cao y, con bàn to dốt lọ lọ, tới thai rẹ xà, bàn tay ọt chế ta, tích chế đôn ta tê. Nẹ vịt chia xác xà mai tùm nợp nê, tụ bày kê chè thư, kê chè phở lứt xà mê con đắc tờ. Kê bằng cách microprocessor để miên transistor rộp liên. Nhọt bằng châu, khăn nông này dùng mình đi để ai nâng thư chìa supercomputing ban cả đời. Khi mình đã chê mai chê ơ tế đi là chỉ đôn chỉ ta mà con kê thay là nguồn đi. Xong bây tập bốc bỏ rõ kê, nâng ẩm rích nhé. Bộ Mayflower, nè, bộ Pilgrims, để ban bỏ rõ đang đây thăm mây tăng phim mà bọn bẩm bơ rôi chiêng, nâng đa mà bọn bẩm bay rôi kê ấp đá chê bốc bẹt bỏ rõ kê tê. Kì ọt đài mẹ nghe đó bộ bẹp bỏ rõ kê tê. Nè? Nè việc chia sát để riêng khai tay chứ việc chia sát là bay anh kì ọt đài bỏ tích bộ bẹp bỏ rõ kê tê. Miền ta côn nơi Campuchia. Đại bàn mà nư mà nè xa bộ cổ bư. Aoi bỏ tích tế điên mai ơ luôn anh. Aoi bỏ tích tế điên khám ai chết anh. Aoi bỏ tích tế điên. Sạch nà anh. Aoi bỏ tích tế điên. Bỏ bây ni khuôn anh. Miên tâm mùi tế cô nơi. Bắt chạy bọn này tù ai. Nha. Bắt chạy bọn này. Miên tại nơi Campuchia tế. Miên tâm mùi cốt. Cứ tù ai. Đại con anh khá là hạt bù bú nè. Và. Chúng ta sẽ xe cho lắm. Vì ọt sẽ đã xe ô đấy. Đã xe ao bình bù bù. Miên này ta hàm hàm. Nâng miên tầm mùi tê côn. Đại là bật đại mà nư. Sở mai kào nư bật Campuchia rọt nâng cầm áo tầm lai tớ bọ bẹ bọ rọ. Đâu chìa tìa hò khơi mà nư srei dô côn tớ mình tì bệt con thẹ bọ pha quạt tha quạt. Mình dô phânêch mơ tê. Vê tân niên nà. Mình đang chìa miên côn chả ơn ở vầy mà lè. Chìa ca bật hai côn. Pì bộ bù côn ai ọt miên sạp ôn. Mà ông bị bù côn ọt miền sạp ôn miền tật tật sao cút thơ mạch bà cà côn bàn. Nhưng chẳng ca sọt. Sở trây đà miền côn dược tật phía ba rốt nơi côn thẹo bộ pha cứ trầm trời hai. Côn khá mùi ơi, bị bù côn ọt miền sạp ôn tệ. Đói xa ta quạt ọt sạp ôn. Quạt mình châu chất sở trây đà miền côn tầng quý ruộng trăm kẹp phía ba nơi clinic côn thẹo bộ pha tệ. Anh ấy còn kịch chăng trái hai vì bộ phù ọt miền sạp ồn. Nạp ba này con. Anh chăng còn tình lai nà để ọt miền sạp ồn. Mình trái sở lanh rộp an. Sở trái nà để miền còn tệ. Phật tử. Chồng cò sáng sẵn cùng muối. Để mà phiệp khí nếc nông phiệp chìa mà chạc. Cò sáng à mạch ban lục ai lục. Viết đạch bút.
We are like food, people, hey, people, Tom Major, look at bone. The Tom Major, look at bone, look at eye, bunkard cone. Don't look at eye, bunkard cone. Look to my call, sounds and go mooy. Then there's a map peep, knong, peep, jim, a jacket. We are at some cone, a cone. Me and Nate are cone, cone, throw tony, pin, chap, chap, her. Đại chưa tam pu nâng cứ trai tay nị piên chạp chạp bị pro pu ọt miền sông ọt ai bằng cả con ọt ai co sang sừng cúng đại bạc cọp đại sờ mạng phết nâng phết chia mà chắc chăng trai tay tay nơi nị nị piên nị piên con con thử tay nị piên cho môi pu bộ pu sát ta sờ ri ọt sờ hay cho chung pua con khám anh chạy khá đại miền sờ con anh có ọt con đại bị pro kê ọt chạp ở rõm nâng tân à ha kê chưa tam pu pu ọt miên bà bôn phong hả hả bê na pu miên tân hả pu ai dục đầy ấy tự bạch lôn cho bạch lôn ngay khá rư co dục sạch chục mà đông mất vẹt cái ông cái đá hết sổ tiền ngay khá bàn tay ai miên tân hả ọt miên tê bà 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 bàn tra hả bì bà bà bàn tra hay pu ọt sà bôn pu khá miên tân hả pu ọt thở ca con pu ọt thở ca mơ sảy miên con ปูอัดเตะกาปูอัดเตะกาต่อจังกูนายพอพอก็ได้ตามปูอัดเตะเมียนตอนฮะจำนายกูนกูนใส่ใส่ก็อัดอาเจนะอัดอาเจตัวใบเมียนสบุญก็อัดเมียนกูนได้ไปปูอัดเมียนนาไปไตจังปะนึงปะไอเมียนปะเออไม่เด้นะปะนึงทำไมก็ให้ตาปะไอใส่นะปะนั่งแกหาแต่ปะไอไซมันเป็นปะเออไม่เด้คือปะไอไซอับใจสลายอับเถื่อกาโกนปปุ่นในตัวปะนั่งปะเตอร์นี่เปลี่ยนโกนายว่าปะทอนนี่เงยงึดมองนะเงยงึดมองนะเพศาขมายทางงูงึดไตหมัดดองนะโกนนะนั่งจังจังโกนอ่อยยลนะโกนนะบ้านมันยลเต้กูนชบะเจตเจตัวอ่อนหายก็สร้างไอ้บ้านบะยังอัดประกาศกูนนะยังเมียนแต่ปูสังกุมเหม็นปูเลยเหม็นปูหนึ่งโลเลยปูดัสระอ่อนหนึ่งโลปูสังกุมนะกูนนะนั่งเอาโยลเหลืองนั่งนั่งเอาโยลเหลืองนั่งนะจังกาวนะอมปูเนี่ยเคยกูนเลือกไมโครโฟนไอ้สับจัดดัชนายปีโอนหายปีโปรโอนปอลมันตรายนะเมียนเมงคลาสนะจับไมโครโฟนจังไอ้แสงส่งดัชนายปีโอนบองมันอัดเมียนสไนหนึ่งโอนได้ปีโปรโอนปอลมันตรายบองสับจัดแต่ปอลปูไอ้ตรายนะนะนะโอนปอลบอปอลมันเตร่จำนายบองปอลปูเตร่บองสกจัดบังโจลร่วมครองครัวซาปีโปรบองปอลปูเตร่เวปเปิดให้นะคือปอลปูเตร่ไปพอลูกใดน้องข้าวเตอปอลปูนึกไอ้มันเตร่ปอลเตร่ให้จังบองปอลปูเตร่บองสมเลียโอนให้อันนั้นมวยใจมวยเตี้ยโอ้คนไม่ปกนะขยมในแต่ดังคนจังตัวใบไม่ปกผมพลางขยมปัญหาก็ได้หายุ่นต่ำเพย์ซะนะอดตอนเมียนการเงินเธอต่ำใจเตะมุกไปชี้อดเตะให้กลายปีมาได้มาได้โป๊ะโป๊ะผมบุญขายเออคำผังโหซีเธอการจำก่อนตั้งปีบาดเจิงกับโฮมนะไม่จำดอกโจ้ละยุ่มาเพย์มาสกอลปูดังจะบ้าทำไมผมพลางเออผมพลางนะนะดังเด้ดังจะบ้าทำไมผมพลางดังจะบ้าทำเออผมพลางในซองกุนไม้ซองกุนเออปันใต้ขายมอนซอนได้อัดได้เธอจังหันแวงจนแต่จูนเมียดาใบด้าดำใบโพชเนฮาเต้หยกลุยมาดาหับได้ขนมครัวซาทำไมปีพรุ่งปอลเตรปูดอลปอลเตรปูเตรกาปอลต่อติดมาปอลขนมมาฮากรุสาทำไมอันนั้นอ่ะ
kẻ hai bò lợn trâu, bẹ thắm mây, nè, cái nhóm bị đám nhóm chết nhà đường bò lợn trâu đó, nè, anh chăng, anh nâng nâng sông chè mệt, nè, nè, à lấy nè, cái nhóm sông chè riêng nơi chùm riêng mùi bát, nè, đại ban cọp bát sai sệt nằm hơi, nè, chùm riêng mà bát nâng cứ chia chùm riêng đại tai đòi lục hồi nấm chia cam ma phải bao cửa xuống khô snaka po the miên được bóc cam của chia và chia tập tài bà khi ông chiến khóc xong người ta ăn được cua ở khi ông phòng nè xong chiến mà bật nó khan lai sâu dữ tự miên các bạch ô trả anh làm bay ỏi con không môi bàn sẽ bài chặt ôi khởi một cái lan cả hòm bài chặt đó lại nè dương nhóm của mà sẽ lãnh ông ca ất miên bụng đại đòi xa ông ca dương nhóm rô riêng chỉ vẫn khả can rích riêng ông cha môn băng đề vọt phát cầm nịch đôn nhiên sổ ra bê chụp ông ca bò trời mê ba mình chân nhàng bù sân đá tam tiết hai ô chả lầm chiến đó về chả lầm bà rôl chiến đó tiết dương nhóm cô mà sẽ lãnh ông ca admin prom đàn đòi xa ông ca dương nhóm rô riêng chỉ vẫn xem san rích riêng ông cha môn bạ đệ vọt nà cô mà cro sọt ruông tục về tình nìa ruông đôi sát thịt còm bìa khói xa à các bọt mô hà khá miến nức nìa đòn ai lâu nhóm ông ca ô đòm ruông ruông chung group bail go sang cru sa mô ha o cha đòi sa pu sna đăng tham pưng ai ê chả lắm tia đấy bà râu chết ta chả lắm mong chết ta chả lắm ê à nâng ta đô bọt đấy to chả lắm nhá to là chả lắm nhá à nâng chăng nơi khốn nông sập máy cầm bút chì bật chì thập tài bị đắp bầm pi mê sa chăn am mồi pon bầm buôn rồi chặt sập ram đầu thay tì bầm mũi bầm pi khai mẹ cà ra chăn am mồi pon bầm buôn rồi chặt sập bầm buôn ông ca bạ đầy vót bàn bờ đai khmer nơi khốn nông sập máy nu tham mai ơi ớt sầm khăn tê mai ơi ớt sầm khăn tê ông ca tê đại miền côn lơ côn côn nè nè đôi chân này côn côn trời sập mờ đâm bay ở trong đằng mang si rung tây nóng trời sập mờ mai ở mình mía côn côn cả na thức khóc côn côn rì cả ở ông cá hái ông cá ở côn côn tới chắp vô tới vài chầu nè chẳng hái bán chia cắt cấm cộ mà chuyển một lại hãy cào máu cắt sầm phòn dụ chuẩn miền bị sầm phòn đi đấy anh chả lầm ý khai giờ ban cái hai sầm pon mình ta cái hai tha sầm pon dụ vợ chuẩn dụ vợ này rí cùng mình đi Campuchia nè đại ba chợ bón nước việt miền sầm pon đây nè nè hai sầm pon đi đôi sầm pon môn chăng nè sầm pon đi đôi sầm pon môn chăng nè còn ta cái hai luôn cái sa pro mà nó cùng với chia đại cái này cái prà pịa bò trường rồ tên sầm pon đôi cái này bị đám cái hai thà sầm pon dụ vẹt chuẩn dụ vẹt này rí cùng mình đi Campuchia à so cắt hai thà dụ vẹt cọ mình men lui xì bài cọ mai đi cái hai dụ vẹt cọ à lấy cái miên sầm pon đi chăng sầm mai Pol Pot cana cái này dây pin mà nô cung này vô bay cái thà sầm mất nó cứ chỉ cua xa muối đại mà phép nè sa mạ mất nè từ vô đăng khăn ông sạch tệ à rong cỏ hôm chứ ăn chả hơi bạc đề vọt cơ đam bay nè bàm đam bay ờ ồ xô đây xì mên chùa ờ before I use the bell to I use those bell dummies to be my defense, meaning that I use the bell dummies to flood my list so that they can dramatize my talk show.
when I argue against the CN or P0. She mean two and click as a row with it. Nhóm phá các ba là bèl nâng. Đang bay tới túc chứ mùi nè as a row. À lời chọc as a row. Nhóm bỏ hạ à bèl nâng chào. This is how I do business. This is how I do business. This is my style. Cứ chưa biết nhóm thơ. Nha. Nát xì mê chúa. Ok. Chẳng ta lọc tới rương xâm phoan bình. Xâm phoan dụ vật chuân, dụ vẹn nề ri, cùng mình đi cầm vật chiến, cả dụ vật cỏ. Chẳng, kì tay anh tay, nát kì tay anh tay này dây tha, toàn ta dương miên sẽ tệ, à rong cả hôm cho anh cháu đạch khát. Tớp châu xâm phoan bàn. À lâu, kì đồ bia, kì thật, ôi ta bòl trái bàn châu xâm phoan bàn, và bòl mình trái tê, kì ớt ai châu xâm phoan đề. นะให้ขยมปราบให้เรื่องปอลตรายหนึ่งปอลตรายคือการดักได้ของเขานะคือการดักได้ของเขานั่นไงให้ถ้าปอลตรายเนาะปีพรุ่งเกมเหมือนปอลกระบาลเลยอ่ะคือปอลกระบาลได้ปั่นกระบาลเวงเก่าไม่ยังเติมปอลตรายคือการเจ็ดดักได้ของเขาอันนั้นก็ให้ปอลตรายสมปอนปีมุ่นคือถ้าตัวแต่ยุลอัมปีนะ ปะเดวัดกับหอมจะอันใช้บานโจลสมปอนบานอะไรโจลสมปอนตัวแต่ปอลเตอร์อันนั้นเชิงนะอันนั้นเชิงนะโดยใช้หายสมัยมุนก็เมียนสมปอนสมัยเก่าอันนี้ก็เมียนสมปอนหายสมปอนนั่งก่อปุยตะมวยเต้นะก่อปุยตะมวยเต้กัดหม้อจะนำแต่ก่อปุยตะมวยเต้ นั่งอ่อยยวลนะโกนขมวยคลาดเนื้อเมียนนิสัยก็ยวลนะโกนนะโกนขมวยคลาดอดเมียนนิสัยอดยวลเลยให้แต่อดยวลแบบปูไออดปอลเตอร์ปูอดเห็นปอลเลยโกนเลยในสลบอันเล็กปูคลาดจึงเกิดผมฟัดอารมณ์ปอลนั่งแบบป้าบ้านบ้านอารมณ์ปอลนั่งปูคลาดนะนะปูคลาดนะสมัยโลกประเทศเนี่ยถ้าไปได้โอบามา ก็ทำมันนุ่งนั่งเพจทอมาเจียดอย่างไม่อดสำคัญเลยอาโจลบังกลบ้านตามจุ่มเรือในอารามะเพจอารามะเพจไม่ได้ตัดไปขยมเพราะนะเมียนไอตองเกิดนะขยมอาโจลปกรณ์เนรีบ้านเอาแต่ขยมเมียนอารามเจเนรีอันนั้นสมัยโอบามาขยมเพย์นะขยมท่าผมใบชั้นงอไปโอบามาปอลเตอร์ในกัมพูชาเป็นเมียนเนี่ยปอลเตอร์ให้ ดอลมาอเมริกโอบามาประกาศนโยบายปอลตรายมวยเตี้ยงอบงอบนะงอบสัตว์ปอลตรายเลยบอกปอนนั่งสมัยนั่งผมไปชนะมาลังเวงลังเวงอย่าเรื่องประกันนั่งไปพวกกีธาเพทอมาจิตมันแม่นเจี๊ยจมน้าวในการสมกอลระบบเพทอารม เพศอารมณ์คือการสำหรับจัดบ่อารมณ์ถ้าตาในขนมเพศนามวยน่านั่งจังอันนั่งจังนั่งเจี๊ยจมน้อยนะได้ปอลตรายได้จังเป็นแม่นเมียนในกัมพูชาเตเต้เป็นเมียนในสอบไอ้นั่นได้นะปอลสมบูรณ์เอ้ยบอกโอ้ได้บอกโอ้ตลอดตัวเองยุคเว้ยหนึ่งทนเทียนปัจจุบันนี้อย่างเมียนซ่อนเทพ ยังมีตีบซายังมีรัดตะเพียบยังมีโอกาสยังมีเครื่องอุปโภคบริโภคหนึ่งปลายประนะยังมีนะมัดชั่วบ่ายดักจิ้งจูนจังยังเตรียมจัดตกดักปีกากอสร้างคลุ้นช่วยแต่กันกาครุบครวนภายในสังคมจีวเพียบนะได้แล้วจมน้อยสำคัญคือแต่เฟื่อตัวไอจะไม่ชีวิตยัง จังขยมส่งแผลทาโกนโกนได้ปอลถือนั่งกำปุ้งแต่ปอลถือแต่การพลอยตัวอ่อนนะให้พอตางมวยเตี้ยได้เป็นเจ้าทาโกนโกนได้ปอลถือนั่งตือเจียตัวอ่อนนั่งเกินเจ้า
Pú bái bật tốp telegram. Con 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 chơi tờ. Con con na để bò lọt rơi, bò lọt khó. Nên không bật tốp, dù là chả hẳn. Con con na để bò lọt rơi. Chuôn cáo, có khai tới chứa. Nè, dù con bạp xá, chìa phê vẹ chốn. Móc bầm phán, group. Săn tà nế rồi bỏ ôm. Chuôn cao con con khlác thừa bụt. Chia sụp hiệp riêng xá. Ban bì mau bay mau. Nó. Ôm tay xâm ra bắt con con. Dốc xâm ra. Dốc ấy mà chào nơi khăn ông bật tục ôm. Ôm tục ở ca ai tăng bì ngay tí đọc bầm bìl. Đám bấy ai con con bằng hai bì phiệp thay thân ô nâng phiệp lọ bỏ con con. Con con bà lòng thả lẹ. Nó. Con con bà lòng thả lẹ bì bố con con. Ban ạ nụ vọt. Nữ ế rì giá bọt bực bồn. Mình sẽ mọc trăng nâng cách bì phía xa. Chẳng hai ban chia group telegram bỏ ông nâng. Có đọ con con rì mù con con chanh tờ. Hai con con khá bạp thlọp mơ dập hơ. Chẳng con mình đi. Tịnh tuổi. Rứ có bù bọc con con bà đại ở riêng trong phàn ca vay sinh thục. Vay sinh thục nó vay mấy. Tới sinh ngọm chẳng tới banh mà bà bụp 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 bụp. Con đây ông nè. Tới chọc đọ con này ở linh. Giờ lấy. Đọ mà đọc đọc nè. Đọc đọc nè đọc dọ. Con này ở miền đồng khan. Khi ông bàn đấy. Bụp bụp khi ông miền à đọc bì của em bình lắm. Nhá. Chắc nhóm đặt từ mong hay chết. Tại con anh mau ở pinh. Nhóm cho cậy tới. Biết đó chênh ọ. Chắc à cái buôn ấy. Cái buôn vay sần thục ấy nó. Kẻ hai ấy. Kẻ hai ấy. Mass attack ấy nó. Nhá. Cầm lăng ấy. Cầm lăng ruông ấy. Miền krom. Nhi krom nụ ấy mà vay nó. Với ọt mới vay cả con. Chắc hai bán chía. Ông nâng. Ông nế. Bẹp tha. Ông chả hai. Đôi chân này hãy đam bây bằng hiến con con. Ở dưới ông bà sniết nạc. Hãy sniết nạc nâng tìm mối cứ. Bà sân ná chia sát đề rạch chán châu lạc phùm. Trái đánh sát đề rạch chán chanh bị phùm. Đặng xùm rác thư lập bóng lập bạc phùm. Cùng ai sát đề rạch chán châu lạc. Hãy tục ai sát đề rạch chán từ nơi không bề. Hãy ớt tư bảo mạnh sát đề để chàng nâng tế vì bố. À các bạn đã ớt nâng kì ớt tư bảo mạnh đi. Các bạn nâng kì, các bạn thò mê cha cho anh chà. Các bạn mê ta cả ở nà mụ tê ta ô bê kha. Các bạn mình bằng co tùm nọt nè con. Nè. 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 Các bạn mình bằng co tùm nọt. Nè. Đoàn chân tới đó đinh sát đề để chàng tư bây giờ ớt nè con. Tục ai sát đê để chan nơi không bây, ớt đốt bây nâng đê. Ất tư bà mạnh sát đê để chan không bây đê. Nôm khát cầm lặng. Nôm khát cầm lặng. Cơ rôn tái bị cha rà ná ở đắng thá bây mà đông ná miên sát thống. Bây mà đông ná miên sát tội. Bà sát đê để chan nâng vì tội. Cảm ơn các bạn đã theo dõi và hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Sao mà anh sao thế? Ta ớt tới chế băng riêng chốn cho mùi sát ở xe rửa bước nâng nông bây đê. Ta bật đánh nhà sát tốt ở tới chụp ở sát thông. Đang bây việc game each other. Phải sao ông lấy thật game each other. À thông việc game mà tốt. Nè à khăn việc game mà sao ý. Chẳng rung ọt miên đọt bây cháu lê tục bây đàm bây sát nâu. Tại quán là rung sát đê đê chá nâng ọt chôl tự khám khỉa viên ở nông tờ. Bơ thằng ngày nà mùi. Sẽ tầm miên sát. Kẻ hãy đạch sát. Xâm rách tha trời cầm chát sát đê đê chá nâng. Tục tà sát kê đê. À nâng có. Ông còn là vô phản tí từ phía sát thông năng thân nè. À sát tôi như vừa buồn là ta nà. Tam sự phía vẹn bảo vệ.
Chẳng sát khả nê về nâng. Tớ bà mạnh tớ. Chờ này ông ni ọt miên bà bật ẩm bơ bạp tê. Vô lê con. Ông ọt bà bật ẩm bơ bạp tê. À nâng hai kìa hai tha. Giúp ta xa hẳn đau. Let the animals destroy themselves. They game themselves to the point of total destruction. We don't need to use it. Lời chạm nhóm bà dồn mùi tiết là chạp dồn. Nhóm đắm bà lại nơi cái bài tiết nhóm. Né? Viên miên tạc cư mà xì bà lại nhóm. Chùm nuốt ca banh pesticide. Chùm nuốt ca banh thăm dùm lạp sát lạc. Khi nhóm sắc xa bị vị thí để dốt rốt cái chết đó tí mà đâm cho mùi bà lại nâng. Đại rốt cái chết nâng. Vì bòm phán tờ cầu nâng. Khi nhóm ọt dốt thăm bôl tờ banh lư. Bà lại nhóm tí. Khi nhóm dốt rốt cái chết đó tí. Đại vì ọn tí tờ cầu nâng. Tờ đâm nâng lại nâng. Spì nhóm đọc mà ọt miên tờ cầu gì tí. À nâng dốt rốt cái chết. Đâm bấy đọt sài chồng nào rốt cái chết. Đôi. Đinh sát đề chán ở chỗ bây hết. Ôi à thôi mà tôi về khám nha tao. Hướng bỏ về dương ọt miền bạp tê. Còn ta thơ lô con lì thí. Ôi à thôi mổ khơi nhà tôi. Dô lê. Chẳng bố con khám mùi đây là mình chẳng sẽ đáp mấy đi. Bạn chẳng bố con khám mùi lúc nè. Dô lê à nông. Hướng ấy nhóm tư thư tư tư tư. Khoa lượng bà mạnh sát. Và khi nhóm căn sơ pram chăm sơ phẩm bầy bà nà đề bà ta về rạc mà ni sẽ ca bà tẹ sát ma tỉ dìm mi ạc thma chìa viên nơi sạch sát tỉnh lai đòi sạch đây phía dìm dọc chỉ vứt nơi sát tỉnh lai nô sọc chất tỉ tinh nơi sụp bà mạng khách kì thư sạp sạp chôm nay ai nẹ nà tỉ tuôn khóc nơi thua bà nà cứ chìa nẹ đai dùm lạp sạp tế dìm mai ạc thma ánh tỉ tinh sạch nơi sụp bà mạng khách kì cắt sạp sạp dô lê. Anh đang hai bàn bạc châm bà tê nâng kì rô bàn làng thàn số để xa kì kịch chẳng. Anh đang kì tập bao chì bạp chì mùi nâng sát xa hào nó kì ọt tay tê con ơi con. Né? Kì ọt tay tê. Anh đang hai kì hai kì bạch đau. Ok? Chẳng đâm rô kì chết. Dột rô kì chết tới bòm phlang sát đài bòm phlang rô kì chết. Anh không? Khi nhóm cái bọc chân nào chân nằm bị bọn đọc bằng bấy, khi nhóm khơi người ta xâm đạch như dụ rộn trái. Lúc mình chạy tà na chấp bắt luôn, trong cái tầm ruông xong cúm. Hãy đọc xa rai chả ơn cả lại nha. Đọc xa rai chả ơn cả lại nha. Đôi chân này hãy, khi nhóm có ác dụ đăng bàn thà rệ chá Campuchia. Nâng mơ khơn chứ bà, thà nâng không dùng cùng nâng viên miên pêl bà mán, pol bàn bà mán, ná, pra bàn bà mán. Đôi chứ nét cao ý, cả cái đá, cái sắp phí bọn đọc bằng bay khi nhóm khơn chứ phép cả. Chẳng hai bàn chứ khi nhóm hên pol, nhóm hên pol, nhóm riêng pol, bì môn kia chạy ngọt là mấy bà khi nhóm hên pol. Miên nét mà xua khi nhóm. Pú ơi, pú dơ dàng mai đá. Pú phép bên ta. Ô hai con. Ất miên dơ dàng mai tê là ô hai con. Mà một tí, cả là nhà ta Ất toàn mặt đỏ. Cảm vì lì Ất toàn mặt đỏ. Nẹ đại dô làm phí xung cung đôi khi nhóm. Kì Ất bằng cái ba nhà ha nơi phí là cảm vì lì nâng mặt đỏ đi. Chào mưa xanh. À lời nâng vì chú ba hai kì Ất thở ca pra à lò bò nâng tê tê. Chẳng cao nà kì Ất pra à lò bò nâng. Chuyên đại chuyên chứng, phát đo dụt bó. Ai bao hả là bỏ nâng trọc thông dùm ràm tử. Công ai, vì bực bố lo dùm cung không nên chọn cái nào ấy. Anh có bốn nhóm mà bọn bọn có bốn nhóm chẳng. Nghĩa? Anh ấy phép tam thoáng tiết đấy. Phố, chêm sóc nâng châu chất ta thoáng thoáng chẳng ai. Anh cao bộ bà bê thao mà chê khi nhóm. Khi nhóm bị nết mơ nâng nông Facebook. Sẽ mà sẽ phép ná chê bê thao. Cảnh đăng. Chẳng khi ông vô cảnh đăng mà chọn nợp tè.
The bay tao ma chê khiom ka dang ro. Ting tong ting tong ting tong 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 Chong and dung chung windy tang hill, your prag and dung off. Him run for bait house and pipe the chin chang. Allow him mean track and dung in it. Up mean track and dung. And chung with long the jeer him, him dock and dung what chow. Jolly? Jolly? Oh, James Octo chat and jay to hung nung na. Eh? Eh? Yol de bong phone, mean bong phone, yol de, net diamond yol, net diamond yol, jump on it, mean bong phone, yol de. Eh? Yol jump not de kyum tu de. Eh? Kyum tu chang. Hương egg yum tu, top tool, bay tau, I often lang him. I'm thinking dang a chong, dang becomes a dao tu. Ao tu kyum bay tau, chol can dang, ting tong ting tong. Ha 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 Nên cho cái đăng quạt chào. Anh đang hai cái hai tháng. Giúp đặt xa. Mên phơ tao ấy là xuân chư. Nicola. Mạ cao về ly ấy. Chết ta tha bằng ọt hiến. Anh đi. Cứ chỉ ca riêng sốt bỏ chết. Chẳng hai bán chỉ ông nâng bỏ buôn ở riêng. Hai cho sừng cung khám ai. Né. Sang cung khmer để thăng nâng cảnh đăng lang sruy tự chia nè. Sang cung khmer để thăng nâng cảnh đăng lang sruy tự chia. Đào pe về lia đọt cảnh đăng cơ vật chào lại. Pe pro bỏ đi bắt này vô bãi cái chốt trời ca cảnh đăng nâng. Pe muốn bà dương trăng đọt cảnh đăng nâng cơ vật chào nâng sọc mai bong phong đọt mình bàn tề. Pe pro nơi miên cái trăng prai cảnh đăng. Trăng tục cảnh đăng nâng nè. Nè, nè, ao tùm lăng đò dương sruy tự chiệt. Nè, đây cái hai cắt nè cái hai cần đăng sruy. Dương trôm trôm tư. Ta lời nâng chụp bạch trôm hai vô cao về lia tới đò cần đăng vọt chào. Vô là nãy con. Ok, vòng phô ôn chôn đông chiết. Vô là nãy. Nè, trôm dọc hế vô là. Nè, bàn tay bàn. Pú ọt ai con anh bòl trời về thế ná. Cần này dùl trời bà này con. Con bòl trời. Đạch khát con bòl. Bòl là bòl nó mình mê rộp. Ta bòl tới cát mê rộp. Dùl nấy bòl bòl dùl nấy. Nó không bòl thì bòl này dùl bái kì riêng mơ lần chăng. Né. Chăng bàn hà con này nơi chờ lắm á ná. Né. Con này nơi chờ lắm nâng nhạc smart đầy là con dùm lành. Né. Con dùm lành. Chẳng khi nhóm có xóm ổ cún, đọc bà giờ mất cồn khmui, chỉ tì giờ lãnh, chỉ tì rộp án. Để bàn chôn mọc Facebook nhóm, live show này, khi nhóm bát xóm chỉ miệp lê xóm ổ cún, cô phùm cú xóm ở phải tổ.